Si alguna vez has pasado la noche solo en el campo, sabrás que se respira algo distinto. Cuando el sol se esconde tras los montes y el último canto de los animales se apaga, solo queda el silencio y lo que se mueve dentro de él. Entre los profundos valles y los viejos caminos existen historias que los hombres prefieren no recordar. Dicen que algunas son rezos y otras advertencias. Esta noche escucharás 3 de ellas. 3 relatos sobre pastores que hablaron con lo imposible. Voces que regresaron desde el otro lado del río. Y criaturas que siguen respirando bajo la tierra. Así que cierra las ventanas, aviva el fuego y escucha con atención. Porque cuando la oscuridad cae sobre el campo, no todos los pasos que oyes pertenecen a los vivos. ¿Aún despierto? Adelante, pasa. La noche esconde sus propios secretos y estás a punto de conocerlos. Respira hondo y escucha atentamente estos 3 relatos de insomnio. Primer relato. La cabaña del pastor. Dicen que en la montaña hay un lugar al que ningún pastor se atreve a volver. Una vieja cabaña de piedra y madera, perdida entre los pinares, donde el viento sopla distinto y los animales rehúsan acercarse. Los más viejos del pueblo aseguran que quien duerme allí una noche completa no vuelve jamás al amanecer. Y si vuelve, lo hace con los ojos vacíos, como si algo hubiera mirado dentro de él y no lo hubiera soltado del todo. Durante años, pensé que eran solo cuentos de invierno. Hasta aquella noche. El día había comenzado despejado, pero en las montañas, el cielo cambia sin aviso. El viento giró al norte y, con él, un frío cortante bajó desde las cumbres. He sido pastor toda mi vida, curtido por el hielo y la soledad del campo. Ese día llevaba el rebaño de regreso al valle. Mi perro, un mastín viejo de mirada inteligente, se adelantaba entre la niebla, marcando el camino. Cuando las primeras gotas comenzaron a caer, supe que no llegaría al pueblo antes de anochecer. La tormenta se levantaba rápido y el aire olía a piedra mojada y a peligro. No había refugio cercano, salvo esa maldita cabaña. La misma que todos evitaban. La misma que mi padre me había enseñado a temer. Recordé sus palabras. Si el cielo se abre y te sorprende la noche, duerme al raso. Pero no entres allí. Sin embargo, el frío me calaba los huesos. Las ovejas temblaban, el perro gimoteaba, y la oscuridad comenzaba a tragarse el sendero. No tuve más remedio. La cabaña apareció entre los árboles, gris y torcida, con el techo vencido por el peso de los inviernos. Una cruz, de madera mal tallada, adornaba el dintel. Empujé la puerta, que crujió con un gemido largo, y el olor a humedad me envolvió de inmediato. Encendí un fuego pequeño en la chimenea, lo justo para templar el ambiente. El perro se recostó junto al calor, pero no cerró los ojos. Gruñía de tanto en tanto, mirando hacia la puerta. Me serví un poco de vino del zurrón y traté de ignorar la inquietud. La lluvia repiqueteaba en el techo como dedos impacientes. Afuera, el viento golpeaba con fuerza las contraventanas. Durante un instante, creí oír algo más. 3 golpes. Suaves, rítmicos. En la puerta. Pensé que era el viento, pero el perro se incorporó de un salto, con el pelo erizado. Los golpes se repitieron. Luego, una voz. Por favor.
¿Puedo pasar? Tengo mucho frío. Mi corazón se encogió. Me levanté despacio, sin apartar la vista de la puerta. Por la rendija, alcancé a ver una figura de pie bajo la tormenta, una mujer, vestida con hábito negro, el rostro cubierto por un velo. Una monja. Temblaba bajo la lluvia, sosteniendo algo entre las manos. Por un momento dudé. ¿Quién sería? ¿Cómo habría llegado hasta allí? Nadie en su sano juicio cruzaba la montaña sola, en medio de una tormenta. Me sentí culpable. ¿Cómo voy a dejarla morir ahí afuera?, pensé. Mi madre me había enseñado a ofrecer refugio al necesitado. Y aquella figura se veía tan frágil, tan perdida, tan humana. Espere, dije al fin. Voy a abrirle. Mi perro gruñó con fuerza, como si entendiera lo que estaba por hacer. Lo aparté con el pie, me acerqué a la puerta y levanté el cerrojo. La madera vibró con un leve chasquido. Cuando abrí, el frío de la noche entró, con un golpe de aire helado. Frente a mí, la monja me miraba en silencio. Tenía el rostro pálido, empapado, pero sus ojos eran oscuros, profundos, demasiado quietos. No dijo palabra, solo inclinó la cabeza, como si esperara su invitación. De repente, sentí un nudo en la garganta. La compasión le ganó al miedo. Di un paso atrás, dispuesto a dejarla entrar. Fue entonces cuando lo noté. Un detalle apenas, algo que mi mente tardó en procesar. La luz del fuego, al danzar sobre el suelo, se filtró bajo la túnica negra. Y lo que vi, me heló la sangre. No eran pies humanos los que se ocultaban bajo el hábito. Eran patas de carnero, oscuras, cubiertas de pelo corto y brillante, terminadas en pezuñas afiladas que se hundían en la tierra sin dejar huella. Retrocedí unos pasos. El aire se volvió espeso, casi irrespirable. El fuego titiló, y un olor agrio, como de azufre, invadió la cabaña. La monja alzó lentamente la cabeza. Una sonrisa tensa se dibujó en su rostro. Sus labios se movieron, pero la voz no salió por la boca, sino desde algún lugar más profundo, como si hablara dentro de mi cabeza. Déjame entrar. Solo quiero calentarme. Horrorizado, di un grito y cerré la puerta de un golpe. La madera retumbó. El fuego de la chimenea se apagó como si alguien hubiera soplado sobre él. El perro aulló, retrocediendo hasta el rincón más oscuro. Caí de rodillas, temblando, y busqué el crucifijo que llevaba colgado al cuello. Lo apreté con ambas manos, y el metal me quemó la piel. El calor me subió por el pecho, el aire se llenó de un murmullo grave, de voces que parecían reírse. El mundo comenzó a girar. Un golpe de luz, un zumbido en los oídos, y la oscuridad se cerró sobre mí. Cuando desperté, la cabaña estaba en silencio. La puerta seguía cerrada. La luz gris del amanecer se colaba entre las rendijas. Mi perro continuaba en el mismo rincón, inmóvil, con la mirada fija en la entrada. Me incorporé con esfuerzo. Sentía la piel ardiéndome donde el crucifijo había tocado mi pecho. El fuego se había apagado por completo, y el aire olía a madera quemada, y a algo más, algo metálico, como hierro caliente. Abrí la puerta despacio, esperando encontrar huellas en la tierra, rastros de pasos, algo que explicara la noche anterior. Pero no había nada. Ni huellas, ni restos de la tormenta. El paisaje estaba en calma, cubierto por quietud perfecta, como si nadie hubiera pisado ese lugar en años. Por un instante pensé que quizá todo había sido un sueño. Una pesadilla provocada por el cansancio y el vino. Hasta que, al cerrar la puerta, reparé en un detalle. La cruz de madera tallada en el dintel, aquella que había visto tantas veces, estaba negra, chamuscada, como si un fuego invisible la hubiera lamido durante la noche.
Las vetas del roble ardían todavía en un tono rojizo, y un hilo de humo ascendía, lento, silencioso, hacia el techo. Me quedé inmóvil. Mi perro empezó a gemir otra vez, bajo, tembloroso. Y entonces comprendí que no todo lo que entra deja huellas afuera. Desde entonces, nadie volvió a dormir en esa cabaña. Pero cuando la lluvia cae sobre la montaña y el viento se filtra entre las rendijas, los pastores que aún cruzan esas laderas juran escuchar una voz. Una voz suave, paciente, que susurra entre el silbido del aire. Por favor, déjame entrar. Segundo relato. La oveja perdida. Dicen que en las montañas, cuando el diablo quiere tentar a un pastor, se viste de oveja. Los ancianos del pueblo lo repetían, como si fuera un rezo. Siempre advertían lo mismo. Si ves un animal que no reconoces, no lo cargues. No importa lo que cueste, no importa lo perdido que esté, déjalo atrás. De niño, lo escuchaba con una sonrisa incrédula. Me parecía otra superstición más de los viejos, una fábula para asustar a los ingenuos. Pero aquella noche de verano, aprendí que no eran simples palabras. Tenía 17 años y ayudaba a mi padre con el rebaño. Solíamos llevar a las ovejas hasta las praderas que bordeaban el río, donde la hierba crecía alta y abundante. El río era ancho, de aguas tranquilas en apariencia, pero todos conocíamos su peligro. Bajo la superficie, el fondo fangoso podía tragarte sin dejar rastro. Se contaban historias de vecinos que jamás regresaron después de intentar cruzarlo. Esa tarde transcurría como cualquier otra. El sol ya se había hundido tras las montañas y el cielo estaba teñido de un rojo cansado. Tanto las ovejas como yo estábamos agotados tras la jornada de pastoreo. Me dispuse a contarlas una por una antes de emprender el regreso al pueblo. Fue entonces cuando lo sentí. Esa sensación incómoda, como si alguien me observara desde algún punto. Levanté la vista hacia la otra orilla del río. Y allí la vi. Una oveja blanca, solitaria. Su lana era tan limpia que parecía brillar bajo las últimas luces del atardecer. Y lo más extraño, cómo había cruzado hasta allí sola. Nadie en el pueblo llevaba sus animales a ese lado del río. El cauce era demasiado traicionero para intentarlo. El animal permanecía quieto, inmóvil, mirándome. Entonces, soltó un balido suave, apagado, casi como un lamento. No sonaba como una llamada cualquiera, parecía un ruego, como si pidiera mi ayuda. Ese sonido me atravesó el pecho. Me convencí de que debía de haberse separado del rebaño durante el día. Quizá, sin darme cuenta, la había dejado atrás. No podía volver a casa y decir que faltaba una oveja. Así que decidí cruzar por ella. El agua estaba fría, helada, pero no opuso demasiada resistencia. Avancé con pasos seguros, conociendo el cauce mejor que la palma de mi mano. Miré el cielo un instante y noté que la noche acechaba. La oscuridad se había extendido en el monte como un manto siniestro. El murmullo del agua ahogaba todos los sonidos del campo. El aire era frío y húmedo y me dio la impresión de que incluso las estrellas se habían apagado sobre mi cabeza. Por fin llegué al otro lado, sin demasiada dificultad. La oveja seguía allí, esperándome, sin moverse un ápice. Llegué hasta ella y la cargué sobre mis hombros. Al principio,
Me sorprendió lo ligera que era, apenas un saco de lana tibia. Respiré aliviado y emprendí el regreso. Me adentré de nuevo en el río. Sus aguas, ahora completamente negras, me generaron un profundo terror. No quería que me encontrasen allí, ahogado con una oveja sobre mis hombros. Iba ya por la mitad del río, cuando de pronto, lo noté. El peso. La oveja era cada vez más pesada. Primero un poco, luego mucho más, hasta que mis hombros crujían con cada paso. El sudor me corría por la frente y el agua me llegaba ya a la cintura. Pensé que era el cansancio, pero entonces, lo escuché. El balido había cambiado. Ya no era tierno, ni suave. Era grave, ronco, casi como un gruñido. El corazón me dio un vuelco. Giré un poco la cabeza. Lo que llevaba sobre los hombros ya no era una oveja blanca. Era un carnero. Un carnero negro, de lana oscura y húmeda, con los cuernos retorcidos hacia atrás como garras. No recordaba el momento exacto en que había cambiado, pero ahora su cuerpo me aplastaba, como si llevara un tronco encima. Y lo más terrible era que no se movía, no se agitaba, no luchaba por zafarse. Solo estaba rígido, pesado, como si hubiera esperado ese momento. Quise soltarlo, pero mis brazos no respondían. Era como si sus patas se hubieran clavado en mí, sujetándome con fuerza. Y entonces lo escuché. Una voz. No era un balido. Era un susurro bajo, rugoso, que me heló hasta los huesos. Camina. Sigue caminando. El murmullo se transformó en una risa grave, ronca, que resonaba dentro de mi cabeza. Reuní fuerzas para volver a mirarlo. Y entonces, lo vi cambiar otra vez. La lana se abrió en surcos rojos, como brasas encendidas. La piel se volvió rugosa, ardiente. Los cuernos se alargaron, retorciéndose como raíces vivas. Los ojos ardían como carbones, y en el centro del rostro se abrió una boca imposible, de oreja a oreja, con dientes afilados como cuchillas. La criatura me sonrió. Ahora me llevas tú, y cuando crucemos, seré yo quien te lleve. Me quedé paralizado. Un frío mortal me recorrió entero. Con un último esfuerzo, me arrojé hacia adelante y conseguí soltarlo. Sentí un desgarrón en mis hombros, un ardor insoportable, como si mi piel hubiera tocado hierro candente. El agua me cubrió por completo. Tragué barro, espuma, desesperación. Cuando salí arrastrándome a la orilla, estaba solo. El río estaba en silencio. No había ni oveja, ni carnero, ni criatura alguna. Solo yo, jadeando y temblando de puro horror. Me miré la ropa, totalmente chamuscada en los hombros, ennegrecidas como si me hubieran marcado con fuego. No dije nada esa noche. Ni al día siguiente. Pero las marcas nunca se borraron. Con los años, aprendí a reconocer un sonido que vuelve de vez en cuando. Cuando el viento sopla desde el río, escucho un balido lejano. No es de animal. Es hueco, profundo, como una carcajada sofocada. Y entonces recuerdo aquella sonrisa imposible sobre el agua. Por eso nunca he vuelto a cruzar el río. No es la corriente lo que temo. Es lo que se oculta dentro de ella, esperando un alma inocente que lo cargue sobre los hombros. Tercer relato. La leyenda del cuélebre. Dicen que cada montaña guarda algo dormido. No muerto, sino dormido. Los viejos del valle lo repetían como si rezaran.
El cuélebre no muere, hijo. Solo duerme. Y cuando respira, la tierra tiembla. De niño, no entendía esas palabras. Pero aprendí pronto que, en el monte, no todo lo que se mueve pertenece al mundo de los vivos. Mi padre solía decirlo, con un tono que no admitía réplica. No te acerques al pozo del collado. Ahí respira lo que nunca debió despertar. Yo lo obedecía. Pero mi hermano, el menor, siempre fue más curioso. Recuerdo aquella tarde, con la nitidez de una herida que no cicatriza. El sol caía lento sobre las laderas, dorando los espinos y el lomo de las ovejas. El aire olía a hierba seca y a polvo. Todo era quietud, hasta que los animales comenzaron a inquietarse. Primero uno, luego todos. Alzaron la cabeza al unísono, como si olieran algo invisible. No subas, le dije a mi hermano. No me gusta ese sitio. Él se rió. Solo quiero ver si se ve el fondo. El pozo del collado no era más que una boca abierta entre las piedras. Sin brocal, sin cubo. Un hueco negro, tragando la luz, como si la montaña tuviera un ojo. Mi hermano se inclinó. Yo me quedé atrás, viendo cómo su sombra se doblaba sobre el borde. ¿Oyes eso?, preguntó sin volverse. Parece que respira. Quise acercarme, decirle que era el viento. Pero antes de hacerlo, desapareció. No hubo grito, ni chapoteo, ni movimiento. Solo silencio. Un silencio tan absoluto que dolía en los oídos. Cuando mi padre llegó, buscó durante 3 días sin descanso. No encontró rastro, ni huellas, ni cuerpo. Lo tomó el cuélebre, dijo al final, mirando al pozo desde lejos, con los ojos vidriosos. Nunca más hablamos del tema, aunque dejó una huella invisible en mi familia. Pasaron los años. Me hice pastor, como mi padre. El monte se volvió mi casa, aunque había una parte que siempre evitaba. La ladera del collado. Desde abajo podía verla, con el pozo como una mancha oscura entre los riscos. A veces, cuando el sol se ponía detrás, el aire se volvía más frío en esa dirección. Los animales también lo sabían. Ninguno se acercaba. Ni cabras, ni perros, ni aves. Era como si una frontera invisible los empujara lejos. Nunca quise volver allí. Hasta aquel verano. Una tarde, al recoger el rebaño, noté que faltaba una oveja. Escuché su balido a lo lejos, un sonido hueco, perdido entre las piedras. De inmediato, supe dónde estaba. En el collado. Podía dejarla, nadie me culparía. Pero el peso de los años me empujó a subir. Quizá necesitaba enfrentar de una vez aquello que había estado evitando toda mi vida. El ascenso fue lento, la senda estaba cubierta de maleza seca y piedras sueltas. Cuanto más subía, más pesado se volvía el aire. Los sonidos del campo se apagaron uno a uno. Primero los grillos, luego el murmullo del viento. Solo quedaban mis pasos y mi respiración. El olor cambió también. El aire tenía un gusto metálico, como si estuviera lleno de polvo de hierro. El mismo olor que recuerdo de niño, el día que perdí a mi hermano. La oveja estaba junto al pozo. Miraba hacia adentro, inmóvil, con las patas tensas y la cabeza ladeada. No balaba ya, gemía, con un sonido tan bajo que parecía venir de la tierra. Me acerqué despacio. El pozo seguía allí, idéntico. Sin borde, sin vida, tragando la luz. Me incliné un poco, temiendo que su oscuridad me absorbiera. El aire descendía, como si algo respirara desde abajo. Entonces lo escuché. Mi propio nombre. Primero, un susurro ahogado. Después,
un sonido más claro, con la misma voz de mi hermano pequeño. Me quedé helado. Quise creer que era el eco, pero el monte estaba demasiado quieto. Me incliné un poco más, temiendo, y a la vez obligado a mirar. El fondo del pozo no era oscuro, sino de un rojo infernal. Una luz se movía allá abajo, como un fuego antiguo, que se agitaba bajo la roca. De repente, vi algo moverse. Una forma inmensa, escamosa, que se removía con lentitud, como un cuerpo dormido. Y en medio de esa penumbra líquida, se abrió un ojo. Un ojo amarillo, con una pupila rasgada, tan grande como la tapa de un barril. Retrocedí de golpe, el suelo vibrando bajo mis pies. Una ráfaga de aire caliente me azotó el rostro. La oveja chilló y cayó de lado, como muerta. Sentí bajo los pies una respiración profunda. De pronto, el monte entero parecía palpitar. Y entre ese rumor, otra vez mi nombre. Una y otra vez. Hasta que el mismo viento pareció repetirlo también. No aguanté más. Corrí, sin mirar atrás. No sé cómo bajé. Tropecé, rodé, caí entre matorrales y piedras. El aire se llenó de ese olor metálico. Creí oír detrás de mí un roce sordo, como si algo enorme se deslizara bajo la roca. El suelo temblaba y el viento silbaba con un tono bajo, casi como una voz. Cuando llegué al llano, el cielo estaba rojo y el rebaño disperso. Mi perro ladraba mirando hacia el monte, el pelo erizado. Yo apenas podía respirar. Esa noche no dormí, a pesar del cansancio. El fuego de la chimenea crepitaba débil, apaciguando mi mente. Cada vez que el viento soplaba desde el norte, el suelo vibraba, como si algo se moviera bajo tierra. A la mañana siguiente, el monte amaneció en silencio. El aire estaba espeso, con ese olor a hierro y barro. El rebaño miraba en una sola dirección, el collado. Decidí no subir. Aunque no hizo falta. Desde mi cabaña, vi como el humo de la chimenea se inclinaba hacia el monte. Como si algo lo aspirara desde dentro de la tierra. Y entonces lo escuché, casi un suspiro. Una voz infantil, la de mi hermano. Ya despertó. Me quedé inmóvil. No sé si fue sueño o delirio, pero juraría que, por un instante, la montaña respiró. Nunca conté lo que vi. Ni siquiera a mis hijos. Solo sé que desde aquel día, el pozo del collado nunca volvió a estar quieto. Los animales lo evitan, y los pastores dicen que, al caer la noche, pueden oír bajo el suelo una respiración lenta, como un ronquido profundo. Dicen que el cuélebre despierta por momentos, y que se alimenta de los recuerdos de quienes lo nombran. Yo no he vuelto a subir, nunca más. Pero a veces, cuando sopla el viento del norte, el aire huele a hierro, y me devuelve un eco lejano. Mi propio nombre. Estos han sido nuestros 3 relatos de hoy. Si te gustaron, deja tu pulgar arriba, y comenta cuál de ellos te quitará el sueño esta noche. No olvides suscribirte, si quieres seguir oyendo más relatos de insomnio. Gracias, y buenas noches.